Ҫӗр хуҫасӑр пулмалла мар, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев наци проекчӗсен канашне уҫнӑ май. Шӑпах агропромышленноҫ аталанӑвӗ проект чылай ыйту ҫуратрӗ. Апла пулин те 10 ҫулта наци проекчӗсем пулӑшнипе вӗрентӳ, сывлӑх сыхлав, ял хуҫалӑхӗ тата ҫурт-йӗр тытӑмне самай аталантарма май килнӗ. Чӑваш Енре ҫӗр пысӑк пуянлӑх шутланать. Мӗншӗн тесен ҫырма-ҫатраллӑ, сӑртлӑ-туллӑ вырӑнсем йышлӑ. 2 миллион гектартан ҫурри ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ шутланать. Сергей Артамонов министр усӑ курман ҫӗрсен пайӗ 140 пин гектар тесе палӑртать. Вӗсен хӑш-пӗр пайне утӑ ӳстерме, кӗтӳ кӗтме е вӑрман валли уйӑрнӑ. Ытларах Комсомольски, Шӑмӑршӑ, Елчӗк районӗсенче пулӑхлӑ ҫӗре пушӑ тӑратмаҫҫӗ иккен. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра 2000 фермер хӑй ҫӗрӗ ҫинче мӗн ӗҫлесе пурӑннине пӗлтермест. 800 ытла фермер хуҫалӑхне Чӑвашстат шутран кӑларнӑ. Вӗсен ытларах пайӗ Куславкка, Шӑмӑршӑ районӗсенче. Тухӑҫсӑр ҫӗр пайӗсене 2016-мӗш ҫулхи пӗрремӗш ҫур ҫулта муниципалитет пӗрлешӗвӗсен шута илмелле. Усӑ курман лаптӑксене пӗрлехи фонда кӗртеҫҫӗ. 2008-мӗш ҫултанпа 142 пин гектар ҫӗре каялла тавӑрма пултарнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗре тара илекенсемпе тимлӗ ӗҫлеме хушрӗ. Вӗсем вӑрах ҫав ҫӗрсемпе усӑ курнӑ хыҫҫӑн вӗсене туянма та пултараҫҫӗ. Кун пек тӗллев тытнисене хавхалантармалла терӗ вӑл. Наци проекчӗсен йышӗнче сывлӑх тата вӗрентӳ программӑсем. Пирӗн шкулсенче учитель ӗҫне, вӗрентекен ӗҫне, класс руководителӗсен ӗҫне хаклас ӗҫе пӑхас пулсассӑн чи малтан пӑхмалла ҫак ачан воспитани мӗнле аталанса пынине. Ун хӑй аталанӑвӗ мӗнле пулса пырасси, паллах, килет учительсенчен, нумай чухне вара класс руководителӗнчен килет. Ҫавӑнпа та шутлатпӑр, ҫак пирӗн программа класс руководителӗсене паянхи кун укҫа-тенкӗнчен, мораль тенкӗшӗнпе тивӗҫтересси, вӗсене хавхалантарасси чи малти вырӑна тухса тӑрать. Эпир шутланӑ тӑрӑх, ҫак ӗҫе тума республикӑра финанс енпе те майсем пур, унсӑр пуҫне ӗнтӗ организаци, уйрӑм организаци проектсем урлӑ вӗсене хавхалантарма майсем туса пама пулать, мӗншӗн тесен грант туса пама, вӗсен хушшинче ӑмӑртусем йӗркелесе лайӑххисене ҫӳле ҫӗклесе вӗсене хавхалантарма малалла программӑра мероприятисене паллӑ туса хӑварасшӑн. Ку ыйтӑва тӗрлӗрен хакларӗҫ канашлура. Республика Пуҫлӑхӗ чи пултаруллӑ вун-вун ҫул ачасемпе ӗҫлекен класс ертӳҫисен клубне йӗркелеме сӗнчӗ. Финанс министрӗ Светлана Енилина ачана воспитани парасси чи малтанах ашшӗ-амӑшӗн тивӗҫӗ пулнине аса илтерчӗ. Мӗн пур яваплӑха вӗрентекен ҫине тиемелле мар. Сывлӑх программӑна тишкернӗ май республика социаллӑ яваплӑха пур енлӗн пурнӑҫланине палӑртрӗҫ. Икӗ тата ытларах ачаллӑ ҫемьесене амӑшӗн капиталӗпе виҫӗ пепке ҫитӗнтерекенсене ҫӗрпе республика уйӑракан сертификатпа тивӗҫтернине палӑртрӗҫ. Ҫавӑнпа та нумай ачаллӑ ҫемьесен йышӗ 2010-мӗш ҫулхипе танлаштарсан 32% ӳснӗ. Хырӑм пӑрахакан ҫамрӑк хӗрарӑмсен йышӗ те чакнӑ. Вӑхӑтсӑр ҫуралнӑ ачасен пурнӑҫне упраса хӑварассипе те республика Раҫҫейри чи вӑйлӑ регионсен йышӗнче. Регина Кубайкина, Олег Якимов, Республика.